Сабақтан айтасыз. Де, сөмкін бастық, давайте. Сау отқан, чё, причина слайсаш? Чё, вообще, не ешін мені сабасы, сойчыз? Сава. Өзерімен өзер сабасы керек, білмем, бірақ не ешін екен. Чё, көнмейді. Кеше шақырған, мен барғам. Бүгін тағы да шақырып атыр. Нужно милиция заходит. Ассаламу алейкум. Алпыстасаң сіз телефон. Алпыстамай мен неге алпыстамай телефон? Алпыстамай мен. Сен неге алпыстай мен? Че ты снимаешь? Алпыстамай мен. Че сен мен неге ұстап алсын? Неге ұстап алсын? Че не үшін ұстап алсын? Не үшін ұстап алсын? Не үшін ұстап алсын? Не үшін ұстап алсын? Мен айтындаш. Айтындаш ал. Не үшін ұстап алсын? Айтсандаш. Сөйлесіңіз. Пайда сөйлесіңіз. Кім снимаешь?